Lungo thumna. Akone ni mano kinyalre. Mapenzi ya wawili. Mapenzi ne ya wawili. Tibu kori waketo bedu ya watatu. Ni ya wawili doke make. Adi mi red card. Msanii wanu ya wawili. Ya wagi omera wiwa ngewanu wawili yawa. Thumna ikegi suwe. Edwaro miel gidau. Chua thumna wanepa. Dawa kutoka tora. Eche ji wacho gania. Ndiero moro wacho nia ni mawuon paru. Dawa no ko. Ona onge tene monya bedo. Gendelea. Wakenya mapenzi. Kae jo